Regresamos a la clínica Red Salud de Valparaíso. Nos solicitaron reparar el perímetro de dos pabellones quirúrgicos, donde el piso conductivo presentaba desprendimientos en las uniones. Comenzamos retirando cuidadosamente el piso existente, luego reparamos la superficie base para asegurar una correcta adherencia. Después realizamos la reinstalación de piso conductivo, respetando el sistema de cinta de cobre y garantizando la continuidad eléctrica que exige todo el proceso. Se ejecutó durante la noche, para que los pabellones pudieran seguir funcionando con normalidad al día siguiente. Trabajo cumplido, ahora de regreso a Santiago, listos para el próximo proyecto.